Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Summa alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salam sepuh ing batin, nom ing lahir kasbana qimah. Bismillahirrahmanirrahim. Pada video kali ini kita akan membahas fenomena terkait ketika seseorang berwirid atau berzikir, dia merasakan sendawa atau istilah Jawa itu gelegeen gitu. Habis itu kayak terlihat sesuatu, merasakan sesuatu, ada yang keluar. Jadi video ini fenomena dalam berzikir, yaitu ada reaksi sendawa dan merasakan ada sesuatu yang keluar. Selama zikir kita tujuannya karena Allah, bisa kaitannya istighfar, bisa kaitannya sholawat, atau hamdalah, atau hauqala la haula wala quwata illa billah, atau zikir-zikir yang sumbernya dari Al-Qur'an, mungkin ayat kursi, mungkin bacaan apa ya, laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhirih. Lalu yang saya tidak mau membahas terkait wiridnya apa, zikirnya apa, tapi tujuan wiridnya, zikirnya sudah karena Allah, itu sudah sangat betul. Ketika zikir atau wirid sudah niatnya karena Allah, wabil khusus mencari ridhonya Allah, yang kedua mendekatkan diri pada Allah, insya Allah sesuatu yang jelek, sesuatu yang bersumber dari energi negatif ataupun penyakit non medis, ketika kita sudah berzikir seperti itu, insya Allah dia itu akan tidak betah atau keluar, tidak betah dan keluar. Dan fenomena seperti kayak sendawa, gelegeen kalau istilah Jawa, seseorang yang ikut zikiran, baik itu berjamaah atau membaca sendiri, kok tahu-tahu sendawa, itu insya Allah ada energi negatif yang di area dada dan di area perut. Dia tidak betah, tidak kuat dengan energi cahaya berkahnya suatu zikir itu yang ditujukan karena Allah. Dia tidak kuat, akhirnya keluar, lewatlah sendawa itu. Istilah Jawanya gelegeen itu sebentar banyak seperti itu. Kadang ada fenomena juga batuk-batuk, mungkin waktu jamaah yasin tahlil atau istighosah, tahu-tahu batuk, padahal ya bacanya tidak terlalu keras, dengan notasi not lagu yang santai, tapi kok tahu-tahu batuk. Itu juga bentuk reaksi sesuatu energi negatif atau penyakit non medis yang ada dalam tubuh itu keluar. Kadang penyakit medis ataupun non medis itu juga keluar, bukan hanya non medis ya, tapi penyakit medis itu juga keluar. Lalu mungkin biasanya saya sering dulu itu sering ketika ikut jamaah, wabil khusus mujahadah asmaul husna, saya tidak mimpin, tapi saya hanya jamaah. Itu sambil tutup mata, habis itu ngikutin yang mimpin bacaannya asmaul husna, ikutin dalam hati. Tahu-tahu kayak melihat sesuatu hitam keluar dari tubuh, tahu-tahu ada sesuatu yang keluar dari kaki, kadang sesuatu ada yang keluar dari tengkuk. Ini apa tuh ini? Saya rasakan itu apa? Setelah saya pelajari betul-betul, ternyata fenomena-fenomena itu sesuatu yang pernah masuk dalam tubuh kita, atau sesuatu yang pernah nempel tubuh kita. Ibarat itu bahasane wong Jawa kuwi sawan, atau bahasa Indonesia itu energi negatif, atau bisa indikasi non medis gaib yang sudah masuk dalam tubuh atau menempel dengan energi positif dari zikir, dengan cahayanya, kekuatan positif dari zikir tersebut, dia kalah, akhirnya keluarlah bentuk reaksi-reaksi seperti itu. Kadang batuk, kadang sendawa, kadang ketika membaca sesuatu, ngikutin bimbingan jamaah, tahu-tahu ini ada hitam-hitam keluar dari tubuh. Lalu apakah setelah terjadi batuk, sendawa, atau melihat sesuatu yang hitam keluar dari tubuh, apakah dampak positifnya? Dampak positifnya yaitu alhamdulillah, insya Allah, yang sesuatu yang jelek, energi negatif, penyakit medis, penyakit non medis yang dalam tubuh itu
insya Allah hilang. Akhirnya tubuh merasakan ringan, pikiran padang, hati nyaman dan tenang. Pandangan mata itu terlihat cerah banget. Itu bentuk salah satu manfaat dari seseorang yang istiqomah secara berzikir, baik itu bacaan keilmuan atau Al-Quran, atau zikir yang dari hadis, atau zikir yang dari ulama, selama tujuannya karena mendekatkan diri pada Allah, selama tujuannya mencari ridhonya Allah. Sesuatu yang jelek, sesuatu penyakit medis ataupun non medis, ataupun makhluk gaib, ataupun sihir, insya Allah hilang atas izin Allah. Maka dari itu mari kita giatkan lagi berwirid, berzikir, mengingat kepada Allah, bertobat semua dosa-dosa kita. Insya Allah nanti kita akan merasakan rezeki yang sangat besar sekali, yaitu rezeki kesehatan, kenyamanan dalam berpikir, ketenangan dalam hati, cerah dalam pandangan mata, dan mudah untuk melakukan ibadah-ibadah yang lainnya, dan mudah melakukan kebaikan-kebaikan kepada sesama antara umat manusia. Semoga video ini bermanfaat. Monggo yang mau bertanya silahkan berkomentar, jangan lupa dibantu like dan komentar. Nggak usah di share, nggak usah, like, komentar. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.